Nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, zoo sab rov los ntsib peb sawv daws rau huv zaj video no dua. Hab kuv zoo sab txais tos peb ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus lug koom saib koom noog kuv zaj video no. Ces zaj kuv yuav has no no mas kuv yuav has txuag tas peb Hmoob twb tsis kom tau muaj teb chaws, tab sis peb Hmoob twb muaj ob tug vaj ntxwv lawm no na, twb muaj ob tug vaj ntxwv, muaj ob tug cawm seej lawm no na. Ces yog li no mas mej maj sab hab lug nrug kuv noog zaj no thaum pib mus txug thaum xaus na. Ces tug thib ib, tug vaj ntxwv thib ib kws yog peb Hmoob tug cawm seej. Ces cov peb lug noog yog tug tswv yog tug cawm seej cov lug tag, kuv mam li ho lug txhab txhais me ntsis ntxiv rau nram qaab ntawd na. Ces peb sawv daws lug noog lug tau rau lub sij hawm no. Lub ntiaj teb no kuv yog tus tswv, nej puas paub? Kuv yog tus tswv, nkauj ntsuab nraug nab lawv tsis yog tus tswv na. Kuv twb los ua tau teb chaws lawm mas kuv yog tus tswv uas lub uas nim no thaj ntuj tuam ceeb tsheej no ces lub thaj ntuj tuam ceeb tsheej no nyob ntawm pub saud na yog kuv twb muab kuv daim ntawv los qhia ne. Es kuv twb hais tias kuv yog tus tswv no ne. Mloog lus ces kuv pab nej ces nej los hais ces kuv muab cov txuj ntawd rau nej mus tso rau neeg ntiaj teb saib ces Amelikas yuav tsum los ua nej qhev, mas koj yuav hu rau koj tus tswv mas koj yuav tsum tias Siab sam txheej os, hawm thov rau Vaj Sib Yig Ntuj ne, Hmoob tus cawm seej no, peb ua lub paj li no. Sib los sam txheej hawm thov mus rau Vaj Ntxwv Sib Yig Hmoob os, koj thov kuv mas yog tus plig loj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb twb lug hnov Siv Yig Ntuj Neeb nws has tas nws yog tus tswv, nws twb ua tau teb chaws rau Hmoob lawm, ces yog Hmoob thov nws no, Hmoob thov nws ces nws muab tej fwj huaj tej txuj ci rau Hmoob, ces Hmoob yuav muab tej fwj huaj tej txuj ci ntawd coj mus qha rau tuab neeg nplaj teb, ces thaum neeg nplaj teb paub no lawm no ces Amelikas yuav tuaj ua Hmoob qhev no na. Ces ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb tos saib hnub twg Amelikas mam tuaj ua Hmoob qhev na. Yog Siv Yig ua tau lawm no ces Siv Yig coj Hmoob mus nyob rau Hmoob lub teb chaws ces ntshe Amelikas yuav tuaj ua Hmoob qhev lauj, ntshe yuav tuaj ua Hmoob laj Hmoob teb lauj yom, yuav tuaj ua Hmoob dag Hmoob zug ces Hmoob ces yuav tau ua tus tswv lauj yom, yog Siv Yig ua tau na. Tab sis qhov no mas yog Siv Yig has xwb na, kuv tsis has tas Amelikas yuav tuaj ua peb qhev no na. Ces peb hnov Siv Yig cov lug has li hov lawm. Ces yog li ntawd, peb rov qab lug noog Hmoob tus vaj ntxwv tus cawm seej thib ob cov lug na, peb sawv daws lug noog tau. Tab sis cov lug kws has no no mas tsis yog tus vaj ntxwv ntawd has, yog tus vaj ntxwv ntawd cov tub qhe cov ntxhais qhev has xwb na, hab puab tseem hu nkauj qhuas du lug hab na. Ces yog no mas peb sawv daws lug noog tau mus tom qab ntawd kuv mam rov lug txhab txhais me ntsis rau nram qab ntawd hab. Kuv yuav qhia rau nej os, qhov uas kuv txiv Nuj Sim Loob yuav mus ua tsov rog cheem tsov cheem rog tim tiaj rhawv zeb na, sab Nplog tim nej na, ces ziag no na, Nom Thaj twb tab tom xa Hmoob rov qab lawm no na. Tsis ntev saum no, yeeb ncuab yuav sau Hmoob mus rau tim tiaj rhawv zeb tid ces nej yuav mag xwb xwb li na. Nej kav tsij npaj na, saib mus na, txog thaum kawg na, nej mam paub hais tias kuv txiv Nuj Sim Loob thiab kuv Nyiam Nkauj Ntxawm yeej yog tus tseeb, yog tus tswv tus tsim ntuj tsim teb tiag tiag na. Twb ntxias rau nej na, kav tsij ua tiag. Leej txiv Nuj Sim Loob yog tus huab tais, yog tus Vajtswv ntawm txhua tus vajtswv, yog tus vaj ntxwv ntawm txhua tus vaj ntxwv, yog tus huab tais kom qaum ntuj ntiaj teb thiab nruab tiv txwv. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb twb lug hnov has tas Nuj Loob yog Hmoob tus cawm seej. Nuj Loob nws yog tus vaj ntxwv kws yog daws Hmoob tej teeb meem tim taj rhawv zeb, hab nwg yuav yog tug kws vaaj ntxwv kws lug kaav saum ntuj huv nplaj teb hab huv nruab tiv txwv. Mas Nuj Loob hab Nkauj Ntxawm ob tug mas yog ob tug kws tseeb tseeb tag tag no na. Ces yog li no no mas Nuj Loob yuav yog tug kws cawm seej no mas yog cawm seej no. Ces Siv Yis mas Siv Yis txeem has tas Siv Yis lug ua teb chaws tau rau Hmoob lawm xwb no. Tab sis paab pawg ntawm tug huab tais Nuj Loob ntawd no mas puab txeem has tas Nuj Loob mas yuav tswj saum ntuj hab huv nplaj teb hab tswj huv nruab tiv txwv ib huam no na. Ces yog li mas ib tsoom Hmoob, luag lwm haiv neeg, luag twb muaj teb muaj chaw taag lawm, luag twb tsi tau muaj huab tais, muaj tej lub teb chaws no twb tsi tau muaj huab tais, muaj tej lub teb chaws yeej muaj huab tais hab, tab sis ib lub teb chaws ntawd mas nws muaj ib tug huab tais xwb. Tab sis peb Hmoob mas twb tsi kom tau muaj teb chaws, tab peb Hmoob mas muaj ob tug huab tais, muaj ob tug cawm seej lawm. Ces yog li no mas ib tug mas txeem cawm saum ntuj hab huv nplaj teb huv nruab tiv txwv taag nrho, ib tug mas yog cawm Hmoob no na. Ces saib huab tais Hmoob ntau npaum li no, mej sawv daws yuav xaiv mus nyob rau tus huab tais twg lub teb chaws lauj? Tsi paub ob tug huab tais no yuav ua ob lub teb chaws rau Hmoob, lossis yuav lug tswj ob lub teb chaws, lossis ob tug no koom ua ib lub na. Ces yog li no mas kuv muab zaj no coj lug has rau kom peb sawv daws hnov hab peb noog, kom peb cov kws muaj kev nyuaj sab, kom peb ho muaj kev zoo sab xwb. Ho yog peb cov kws nyob rau ob tug huab tais no paab pawg lawm na, ces yog mej pum los mej ho txhob xaav li cas na. Vim rau qhov cov lus ntawd yog mej sawv daws has, mej has tawm tuaj, ces peb li muab tso rau ib tsoom Hmoob noog. Ces qhov peb muab has hab peb muab tso tawm no no mas tsi yog peb rhuav mej na, yog peb paab mej muab mej cov lus ntawd tso, es kom Hmoob hnov coob dua has tas peb muaj ob tug vaaj ntxwv Hmoob, ob tug huab tais Hmoob no xwb na. Mej yeej meem ua mej rau sab ua mej lub teb chaws, saib ua tau li cas rau Hmoob na. Ces qhov kuv has li no no mas kuv tsi yog lug thuam hab lug tawm tsaam rau ob tug huab tais ob tug vaaj ntxwv no ob paab pawg neeg na. Tab sis qhov kuv has no no mas ho tsi yog kuv yuav lug koom tes nrug rau ob tug huab tais no ob paab pawg neeg no lug ua teb ua chaw lossis yuav lug tswj lug kaav na. Ces kuv tsuas yog muab has tawm rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov kws nyuaj nyuaj sab lawm es lug noog kom zoo sab xwb, hab peb cov kws lug hnov zaj no lawm los ho tsi txhob xaav yuam kev li cas. Ces zoo sab lug ntsib peb sawv daws li no xwb, peb mam ho sib ntsib dua lwm daim yav tom ntej no.